Gua durhaka nih ke Kong. Kong parah Kong. Salim, salim. Salim. Kong ini. Salah. Salah. Masya Allah, engkong. Lebaran aja lu. Apaan? Masuk kampung orang permisi kagak apa kagak? Gua jadi di kampung lu, Bang. Kampung gua ini. Wah, sembarangan aja lu gua bilang gua masuk kampung orang permisi kagak apa kagak. Emang? Eh bang, assalamualaikum. Eh bang, waalaikumsalam. Makan pisang di atas papan. Bukan jauh gua sampai. Siapa ini yang di depan? Tamu baru sampai. Waduh, jadi ini rupa-rupanya lu tamu baru pada sampai. Emang juga? Oh, Iya. Banyak amat bang. Budrat ya teh. RT gua bawa ini. Aduh. Kenapa apa bang? Sebab tamu yang lagi ditungguin sama juragan gua tamu terhormat, tamu teristimewa. Ya. Pas kalau gitu. Apanya yang pas lu? Tamu yang lagi lu tunggu-tungguin, tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa bang? Ini gua. Lu. Ayo bang enggak. Eh bang, model kayak lu bukan tamu terhormat. Lah terus? Tamu terlaknat. Enak banget nih diamparin aja. Apa sih? Emang gua mah cuma nganter di sini. Oh gitu? Tamu sesungguhnya mah juragan gua bang. Ya. Tuh, Mana? Ini dia. Oh jadi tamu sesungguhnya juragan lu? Emang juga? Boleh jadi gua kata lu kali. Eh, Buset. Eh bukan apa-apa, gua laporan dulu nih. Sebab gua cek dulu, gua kontrol dulu. Kenapa? Bener apa bukan nih? Ya. Jadi lu mau ngecek dulu, mau kontrol dulu? Emang juga. Gua mau tahu dulu nih, lu diem-diem di sini. Ya. Jangan mana-mana lu. Enggak. Ya. Ya. Sono. Itu juragan lu. Sono. Diem-diem di sini lu, Bang. Kemana? Iya ini. Liwat. Oh gitu. Lu kenal amat lu. Oh ini. Oh ini. Ya. Waduh, yang pakai baju hijau. Hah? Kotok. Pakai baju apa? Hah? Oh putih, tuh ganti-ganti aja lu. Oh ini udah putih. Bang, siapa namanya bang? Pelan-pelan. Bener-bener banget tuh kalau gua perih banget ini. Oh pelan-pelan aja. Ya Allah, nggak bisa. Salah lagi. Oh begitu? Ini kayak ketoprak tuh. Bang siapa namanya bang? Siapa? Tuh gua tanya bang. Siapa? Bang siapa namanya? Siapa? Jawaban begini bang. Lah, ngapa dia begitu? Gua ngapa ya? Grogi kali. Lah, apa begitu begitu? Dinginan apa dia? Wah, gua kata kali kayaknya begitu dah. Bangunnya sebelum subuh sekarang. Kagak tidur kali dia mah. Kagak tidur. Iya. Bisa jadi mikirin berangkat hari ini. Iya. Iya. Jadi siapa namanya? Tadi gua tanya. Ya. Bang siapa namanya? Siapa? Tadi gua tanya kata dia katanya Sodri. Sodri. Lah kata gua bukan ini. Siapa? Sodri gua kagak tahu coba Makanya tanya. bukan dia dah. Bukan, coba lu tanya dah. Gua tanya. Iya, coba lu tanya. Sodri. Siapa? Tuh. Kan salah bukan kan? Apa emang? Nah juga salah lu. Siapa dia, Bang? Lu kata Sodri. Iya. Lah bukan, Siapa? ini dia nih yang naruh bocah-bocah pada ke barak. Siapa dia? KDM. Waduh, Kang Deddy Mulyadi. Bukan. Siapa? Kasim dan Maulana. Buset. Nama orang diganti-ganti aja. Lah emang Namanya Kasim Maulana, nggak usah pakai dan. enggak usah pakai dan. Nama orang dipisahin begitu. Pakai dan. Buset. Kasim Maulana, Bang. Oh ini? Iya. Bener berarti. Dan ayo ah. Bener Kalau kan? bener ini apanya? Lalu tar dulu. Sembarangan aja lu. Lalu udah ngeliatin kentang bae lu. Buset. Bukan apa-apa, Bang. Kenapa? Gua pengen tahu tujuan lu datang kemari pada mau ngapain. Nah, jadi lu belum tahu. Belum tahu gua. Lu mau tahu kita tahu gua kemarin mau ngapain? Mau ngapain lu? Emang ke pasar beli kemiri ada awan warnanya kalem. Oh begitu. Buat apa Bang Kasim datang kemari kalau bukan Neng Widya yang di dalam? Waduh. Oh, puyeng nih. Oh jadi lantaran Neng Widya yang di dalam? Emang juga? Bang, Neng Widya di dalam ada pantunnya. Apa Bang? Tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Terus? Makan salak jangan sama bijinya. Lah kalau Neng Widya yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang Udah punya. ada yang punya. Siapa Bang? Lu mau tahu? Iya. Ini yang punya nih. Masya Allah. Itu yang punya. Itu. Juragan udah ada yang punya Neng Widya katanya. Iya, udah. Balik dah, balik. Kita pulang aja kali. Jangan. Lanjut. Dobrak. Main dobrak aja. Lah tambahin. Main dobrak aja kata dia. Apa dia kata? Karena main dobrak katanya gitu. Jadi mau didobrak ini? Iya. Waduh. Kata juragan gua jangan kata kuburan Cina, kuburan Islam dihajiin. Nah, Terus? Dan kata Neng Widya udah ada yang punya, sekarang juga bakal dijadiin. Waduh, nggak ngerti namanya. Nggak ngerti. Masih mau terus juga. Emang juga? Baik kalau begitu mah bang. Lama. Sekarang begini aja bang. Di langit ada bintang masa golok yang ada karatnya. Siap pasang kuping terang-terang lu dengerin nih apa persyaratannya. Buset. Gua diseksa mulu di sini mah. Apa sih? Lu tiba kuping aja. Tampar, tarik, tampar, tarik. Lu tiba kuping aja gua kemarin dapet biji aja nggak ngapa. Kambing itu sih. Buset. Terus? Apa persyaratannya? Oh jadi lo nggak tahu? Iya. Lu dengerin baik-baik. Bang, juragan lu beda, juragan gua beda, jawara lu beda, jawara gua beda. Jelas, jelas. Nih hari di tengah-tengah kita unjuk dada, gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Oh, lu mau tahu gua punya jawara? Lu jawara mana sebagai tanggung jawab? Kalau jawara tenang bang, gua kasih unjuk nih. Mana dia? Mana ya? Nih, jawara gua. Siapa? Lu jawara gua ini. Lu bukan jawara ini. Apaan? Kang Ojol. Kang Ojol. Buset, ya. Hah? Nah, lu bagaimana lu? Nih, atuh lagi nih. Ya, lu dengerin baik-baik. Bang, paling enak mau beli baju ada udang di balik batu. Nah, kalau lu maksa masih mau maju nih, lu hadepin gua punya palang pintu. Palang pintu. Palang pintu, Bang. Bang, palang pintu ada patunnya. Oh, ada patunnya. Iya, emang ada bolang bawa batu ke Jakarta, Pak Wali ini. Terus? Jangankan palang pintu, palang kereta lagi habis kemarin gua jebolin. Waduh. Lu tahu Citayam? Tahu. Gak punya palang. Tahu dia. Siapa yang jebolin? Iya. Tanya gua nanya siapa yang jebolin? Iya, goblok. Buset. Gua tanya kata dia, dia bukan juga. Jadi bagaimana nih? Lah, Tadi lu bilang palang kereta. Iya. Palang kereta di pasar Minggu apa Terus? kata nih, lu tunggu gua juga punya. Mana? Nih, tuh. Lah, iya. Mana sih ada kena-kena? Lah, mundur dia. Nih, ini ya. Buset ini, tuh. Kata, Bang! Bang, ke pasar membeli sawit, membeli kepayang ada biji. Kenalin anak Betawi jago silat dan mengaji. Iya. Bang, gula gula Jawa, mie tek-tek kayak penyet. Gua beli gua ketawa, muka lu kayak ketek monyet. Iya. Siapa? Ya, siapa kayak berdua nih bagi sama? Ada tong, mainin tong. Musik. Musik. Udah bang, jangan banyak. Gua takut obet ngece selama soalnya. Itu bang? Iya. Masa lu punya gua kagak bang? Mana dia? Gua bang. Oh itu? Nah, lu punya, gua juga punya. Lu bang lawan gua. Lawan gua lu. Bang makan gua, buahnya busuk, minumnya minum darah gua. Gak jangan coba-coba masuk bang, ini wilayah punya gua. Oh jadi ini wilayah punya lu. Lah iya, ini wilayah punya gua. Bang, kalau kata lu makan buah, buahnya busuk, minumnya arak gua. Lah kalau emang gua dilarang masuk, lah terserah gua. Lah terserah lu bang. Terserah gua. Bang ada lalat, bang lalat bukan sembarang lalat bang. Ada lalat di atas peti. Silat bukan sembarang silat bang. Di silat bisa bikin lu mati. Gak harga gak gua. Bang gelap kelip lampu di pangken dikasih minyak dia nyala terus. Terus. Bang yang kedip jangan meleng. Lu lihat nih gua punya jurus. Tapi ini jurus lu. Ya. Ya, segitu aja. Oh. Ya, iya. Bang, lu punya jurus bisa gua kagak? Ya, keluarin. Keluarin. Hap. Set. Right. Set. Hap. Hop. Udah segitu doang. Hop. Ikut sama gua. Boleh. Ayo bang, gimana jadi? Terus. Hap. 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 Kata juga apa? Ah, menang kan gua? Jagoan gua itu. Lah, Kagak lihat jagoan lu yang nyungsep. yang menang gua nih jagoan gua. Lah. Lu kalah toh? Kalah gua bang. Buset, terus segitu aja kalah lu. Sama bocil lu itu lawan bocil. Wah, bener-bener lu. Bang. Mana lagi? Baru ini ntar nih ada lagi, Bang. Lanjut dong. Iya. Bang, binatang terang namanya kurang-kurang. Buset. Gua lagi pantun kita dulu. Bang, binatang terang namanya kurang-kurang tempat suku dia kelayapan. Kurang aja bisa menang dari pagi dia belum sarapan. Malu udah gua kasih nasi dia. Kurang. Mana belum bayar lagi ya, ceban. Oh iya bentar. Iya nanti. Bang, jalan-jalan ke depan berangkatnya. Bentar, kalau emang dia udah sarapan bentar lagi ya lu bikin gojol. Buset, lu pengen bikin gojol gua? Iya. Bang, kalau kata lu jalan-jalan ke depan api johor, bangun pagi sebelum subuh. Sebelum lu bikin gua gojol duluan, gua bikin subuh. Oh, lu bikin gojol. Lah, kudu. Udah Bang, nggak usah lama-lama Bang, bikin gua kopi pahit. Biar sekali lagi lu gulain. Terus? Gak bakal sampai 5 menit, duluan gua bakal kalahin. Kalahin dulu. Buset. Bang, paling enak makan sop ikan anak cakung terbang jawan. Cakep. Pantun gua. Oke lagi. Bang, jangan ganti Bang nomor 3 sekampung lagi bakal gua lawan. Buset, orang semua itu. Kampung budak. Weh, Gimana nih? datang ini berarti. Ya iya. Lah, kudu. Ayo kita makan dah. Makan dulu, kita bermakan. Garap dulu. Ini sih yang ada kalau begitu gua jadi lawan temen sih. Kalau Iya, begini. Iya. Buset deh. Aduh, Udah sikat. Sabar ya. Baju gua baru ini. Nggak, dia habis di laundry. Iya, kan laundry pakai air kali. Aja toh. Tuh. Kagak usah. Woi, wes, woi, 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 wes, woi, Pakai jatuh. Maju, maju. Dua aja tuh, dua. Belum. Masih belum aja. Ini mah masih diri. Gimana tadi? Udah maju. Wah, lo. Aduh, hati-hati Bang. Bebek Bang ah. Pribadi nih. Mana mencilak banget lagi. Waduh. Kak. Weh, weh, wes, weh, weh, wes, weh, wes, weh. Weh. Dah, lu, Kan dia mau nikah gua yang berantem. lu kan udah dibayar. Kurang. Lah, lanjutin dulu. Buset. Gat. Wes, weh, wes, weh. Awas dong, bebek dong. Wes, ah. Kan? Kan kerebut tuh. Lu baru golok tuh. Boleh, gua bisa lu ambil, ntar cewek lu yang gua ambil. Itu pribadi banget. Nggak bilang cewek gue cakep. Wah, lalu dia kenal apa tuh? Jangan, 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 jangan nanggung-nanggung. Jangan, jangan, jangan. Itu warna apa sih? Biru kalau ada mah. Merah kalian. Waduh, oh makin jadi ini mah. Waduh, makin jadi ini. Wah. Wes. Woi. Gat. Woi. Wes. Wah, Maju gua putih bego. bagus. Gua kata juga apa? Oh. Ketok kaki lo. Main lu nggak bener, kalah. Soal duit cepet banget. Lah duit siapa yang nggak mau? Tuh kan, orang gua menang. Wah. Buset. Kagak siap itu. Bagaimana bang? Hati-hati. Hah? Gue balik. Wah. Emang bagaimana? Masih goblok kembali. Wah. Iya. Aduh. Nah, udah lanjut. Gua kumpulin semua. Ah, main ya? Nah, ini nih hari bang. Apa bang? Ini hari. Jawara lu boleh lu. Ah, Jawara gua boleh lu tumbangin. wah itu tuh. Udah, lanjut lagi. Nggak cara gua kaki kan pakai injek apa? Gua mau ngeri kena tangan. Masukin ke lu benar. Jadi lu masih mau maju nih? Emang gua. Baik, kalau begitu mah. Sekarang begini aja bang. Ya. Paling enak ke rumah Po Juju. Po Jujunya lagi dandan. Nenek gua Po Juju. Lah emang juga. Lah kalau lu masih mau maju nih, lu latih dulu gua punya badan. Oh, gua kudu ngadepin lu punya badan. Iya, kepala tanggung jadi Emang paling enak saya tetes sawi. darat penghabisan ini. Emang paling enak saya sawi. Ya. Mundur mundur kakinya patah. Nah, terus, Lu kenalin gua anak Betawi. Ya. Gua bakal mundur walau selangkah. waduh begitu. Emang gua. Baik kalau emang begitu maunya Bakal mah. lama, Bang. Terus, Sekarang ada Bang Agi baca koran. ya. Sekarang Apa? bisa bicara. Terus? Bentar lagi gua kirim ke kuburan. Kalau bawa kuburan, Emang juga. buset iseng banget. Sekarang begini aja bang. Tadi kata lu Bang Agi baca koran. Ya. Kalau kata gua Bang Iwan mentan jidor. Nah, terus? Sebelum lu ngirim gua ke kuburan, lu duluan gua bikin kojor. Iya. Lu jangan begitu kalau gambar orang. Kasih tahu apa? Sakit dia pelan-pelan aja. Kalau tahu dia. gambar mah nih, lu suruh baru gua. Emang bantalan gua sih. Eh jadi bagaimana nih? Eh, jadi terus. Wah, jadi terus baik kalau begitu mah. Bang, kerukut. Kali si mana? Lu pikir gua takut? Lu lihat gua punya mainan. Lah mana? Mainan lu mana? Mainan lu mana? Mainan siapa? Kagak ada baterainya mainan gua. Ini baterai mainan. Dapat lagi aja. Ngomong mulu. Iya. Gitu kagak. Musik bang. Segitu aja bang, jangan banyak-banyak. Bisa aja lu. Hati-hati kaki lu gua selengkap. Bisa ya? Bisa nih bang nih. Oh pokoknya kalau merah belum keluar nih tangan gua gak bakal berubah nih. Pecah. Ya habis. Udah itu. Gua gedor. Ya gantian. Kolong lu. Habis kena nih lah. Balikin bang. Iya. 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 Pakai jatuh. Biarin. Kagak masuk. Kagak masuk ini. Pak RT, Pak RT, Pak. Ini ada abang ini, masa diadu? Ini ada abang diadu. Kamu dulu nih. Gua maju. Baik kalau begitu bang. Gua akuin. Ya. Siap tong. Nih lu lihat. Bye bye lu. Set. Mau kemana tuh dia kata? Hey. Oh, set. Udah. Gua rada trauma kalau melihat golok dia. Kemarin gua lihat kepala kambing putus. Iya. Nah jangan bang. Lah gua kan pengen juga kawin. Nah ini jadi apa kagak? Jadi terus. Nah. Sah. Iya. Tuh. Ketekin. Sabar, sabar dulu. Ini lihat dulu. Gimana ceritanya? Itu di kantong, Bang. Udah lanjutin. Bahaya ini gua lagi. Bahaya, bahaya ini. Lanjutin. Udah. Hati tong, hati. Itu sabar, sabar. Ada aja jedanya ya. Heran banget. Iya bagian sono gue ya. Itu. Yang main. Masalahnya kagak masuk-masuk ini kalau biarin lagi. Begal masih ngambil duit aja. 4.000 doang. Bener lu ya? Kali buat beli cilok ini. Mana anak lu? Hampir rebutan sama anak. Malu gua sih. Lah, ini mah bakal siapa emang? Bakal siapa? Bakal gua. Anak dong. Oh, buat anak ya. Eh bang, tadi gua suruh ngelewatin lu punya badan. Ampun, Bang. Gua lewatin badan lu. Iya. Udah. Udah. Masih tambahin aja kurang banyak apa lagi situ. Udah cukup. Lu bukan apa-apa bang, lu kebangetan buat lu. Udah 4.000, diinjek perut gua. Nyiksa gua amat lu. Alhamdulillah. Bang siapa bang namanya bang? Datang lagi besok. Tuh, asal lu tahu tuh. Datang lagi. Saudara gue itu. Wah, cepet kok cepet. Lu banyak saudaranya. Ya iya. Lah, bang siapa namanya bang? Datang lagi besok bang. Mana? Mana kek? Eh bang, Apa? sekarang begini aja. Ya. Semua persyaratan udah lu penuhin. Ya. Ya bukan apa-apa. Begini nih, yang ditunggu-tunggu. Jadi serombongan gua udah boleh masuk belum? Gak boleh. Hah? Kita terbalik. Balik. Gua itu. Balik ya? Terus lu bagaimana lu? Jawara-jawara lu gua tumbangin sampai lelunya gua lewatin. Terus? Apa boleh nih Bang Kasim serombongan masuk dalam? Boleh bang, gua terima dengan senang hati. Sekarang sebelum masuk tapi ada pantun dulu. Ada pantun lagi bang? Ada pantun lagi. Apaan, Bang? Bang jalan-jalan ke Manado, pergi berlari kita ke taman. Ya. Yang begini cocok dijadiin jodoh sekaligus mantu idaman. Alhamdulillah. Sebelum serombongan masuk, ayo ngucapin dulu bang. Apa? Ahlan wa sahlan. Ahlan baik bang. Ya marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada di belakang. Marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul. Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan keluarga calon mempelai pria, yaitu keluarga besar dari Bapak Rasno dan Ibu Darsini, beserta Ananda Kasim Maulana dan rombongan. Selamat datang di kediaman keluarga calon mempelai wanita, yakni di kediaman keluarga besar dari Bapak Suwarta.